memperkenalkan produk kami di toko kami, yaitu di Tasa Baby Shop Sukodono, yaitu Playmates, tempat untuk bermain anak-anak. Ada dua model. Ini yang satunya Rainbow Unicorn untuk anak cewek, yang ininya Vlog and Friend Piano Playmat untuk anak cowok. Kiranya ini seperti ini ya. Kita akan buka. Oke, kita buka ini, kita buka isinya apa saja. Oke. Nah, yang pertama ini adalah boneka gantungan. Ini juga sama, ini untuk menggantungkannya, ini untuk mendirikan ini tendanya. Oke, ini ada semacam kabel cas untuk bisa dicas ini, tapi untuk menggunakan power dari kepala HP. Ini adalah untuk bandonya. Oke, kemudian ini ada yang namanya pianonya. Ini saya bisa dicas, juga ada tombol on off nya. Ini lubang untuk casnya tadi, ini lubang untuk cas. Nah, tapi kalau belum dicas, sementara pakai baterai dulu. Kita coba dulu kira-kira bunyi apa tidak, fungsi apa tidak. Ini yang menggunakan baterai A2 3 baterai. Bisa menggunakan merek-merek lainnya juga bisa. Kita tutup lagi, kita kasih ini bank, kita coba. Oh, ini on off nya belum dinyalakan. Ini nyalakan dulu. Ini fungsi ya bun. Coba kita rakit dulu. Yang pertama adalah alasnya dulu kita siapkan. Sini alasnya kita siapkan. Kita rakit tiangnya. Nah, ini adalah tiangnya. Tiangnya dari Playmat. Oke, ini rakitkan dulu di sini. Ini kemudian kita pasang ini pianonya seperti ini. Satunya, satunya lagi kita masukkan. Sangat mudah dan praktis. Oh, ini nggak pakai obeng, nggak pakai kunci, tinggal kita putar aja, sudah selesai. Ini kita pasangkan di sini. Ini ada lubangnya, ada lubangnya. Oke, ini ada lubangnya. Kita pasangkan di sini. Nah, sini juga ada lubangnya. Sebelum kita pasangkan bandonya, kita pasangkan ini dulu biar anak-anak nyaman untuk bermain, tidak terlepas. Nah, ini bandonya kita pasang juga di sini, bandonya. Nah, ini selesai, bandonya selesai. Tinggal kita pasang untuk aksesorisnya. Ini aksesorisnya ya bun, tinggal gini kan. Taruh ini, taruh sini, taruh sini juga, taruh sini. Ini ada kunciannya, tapi nanti kita kunci setelah kita pasang semuanya. Kalau sudah kita pasang nanti kita kunci. Sini, sini juga sekalian. Nah, selesai. Ini tinggal dipasang boneka-bonekanya. Terserah kita mau masang di mana. Ini, nah, ini ada kunciannya bun. Nah, ini kita pasang, kita kunci di sini. Biar nggak jatuh. Ini juga sama. Ini adalah untuk mengaca, bercermin.
Ini terserah kita mau masangnya di mana. Biar anak-anak nyaman untuk bermainnya. Kita kunci juga. Ada kuncinya, jangan lupa ini ada kuncinya. Nah, selesai. Nah, selesai. Tinggal anak-anak bermain. Ini dari yang berwarna pink. Untuk anak perempuan ada power banknya, gas dan volume. Oke, terima kasih. Demikian unboxing Climax untuk kali ini dari Tasa Baby Shop Sukodono, Jalan Raya Sukodono nomor 60, Kecamatan Sukodono, Kabupaten Sidoarjo. Terima kasih.